Our series of readings for each lesson has included individual word lists and sentences. Now we go further with a continuous prose reading from the story Séadna. Bhí fearrán fadó agus sé anime vír ná Séadna, criasa iba hé. Bhí tig beg das cluthar ag bon cnic héamh na fothana. Bhí caithír thugánaige I ghin sé féin de féin, agus bogná leis sín tam rán hóna, nóir a bhí chobar a le críochnathe. Agus nóir a híoch séinte, bhíoch sé a hástacht. Bhí mheile'vo minige crochan ac na Tine, agus in isise sa ríis, chuirich sé láhainte, agus thógach sé lán a ghoring den vin, agus bhíoch sé a cogant a huinas. Bhí crán úl a fás a daobh mud a goras agus nóir bhíoch tartar ó bheith a cogant na mine, chuirich sé lábh sa chránsan, agus thógach sé ceandas na hólah, agus duthach sé. Lád a raibh sé déanamh bróg, thug sé féinara ná a bheith hile leithirige, ná hile snátha, ná hile céireach. Bhí an tíbhín déanach thuas, agus an gréim déanach curtha, agus níor bhláir dó dul agus áireach láthair sa bhéadach sé hile bróga déanamh. Gluas sé maidin, agus bhí 3 scilling na fóca. Agus ní raibh seach míle an dig nóir a bhfuil duine bochta me I ddírig déircha. Trom déir ceir sanna tláán óir agus le hanaman do bharh agus ar ceann do chláint san duine bocht. Thug Séadna scilling dó, agus an son ní raibh géach 8 scilling. Dúirt sé leis féin go méidir go ndéanacha 10 scilling a gnó. Ní raibh seach míle eile ó bhaile, nóir a bhfuil ben bhochta me agus í cosnachtathe. Trom cún a bheith éigean siise, sanna tláán óra, agus le hanaman do bharh agus ar ceann do chláinte. Do ghlach trúige hé agus thug sé scilling de, agus duimiisi. Bhí an scilling a bháin an sonnige, a chomáin sé leis, a brathir go mólach sean sé éigeanimime, a chuireach ar a chumas a gnó dhéanamh. Níor bhada gur casa gur Léamh agus é a gol le fuacht agus le hocras. Sanna tláán hóra san Léamh, trom rud éigean le nithe. Bhí tigósta an gáardóibh agus chuig Séadna isteachón, agus cheanna sé brí ráin agus thug sé chun na linnevé. Nuair a fuair a Léamh a trán, dahar i ghealamh. Dás sé suas an naírde, agus tá las solas óntach na hólah agus na cheannathibh. Idir ágad dainnig scóir Séadna. Choló agus diaad sé láirt dúirt sé. Cad é an 6 duine thusa? Agus sé freigar a fuair sé. A Séadna tá dia baoch díad. Angel a sé mise. Is men 3 hangel gur thugus déirt an nuhar sanna tláán hóra. Agus inis tá 3 ghuiagat le fáil ó Séadna glóri. Íar ar dhé 3 ghuias talach agus jóriad. Ach tá an chóir le bháin a gumsa le túrtait, ná de rúd a trócre. Agus in eirlumm go bhaid mo ghuí sa Séadna, deirm gan áras san tangel. Tá go maithir sa Séadna, tá caithír bheag gheasú gáin gum sa bhaile, agus an ile dalhtsí na hagan isteach ní foláir leis síinte. An chead duine eile híhigintach me féin go geangal a séinte. Feire Séadna san tangel. Sin gaomh rá I mithe an tarife. Tá gá cheann eile agat agus nád ar úd a trócre. Tá sa Séadna, mheile'vo gin minigum sa bhaile, agus an ile dalhtsí na hagan isteach ní foláir leis a ghoir na háinte. An chead duine eile chuir I gláb sa mheile'vo sin ach me féin go geangal a séinte fiach. Ó, Séadna, níl fasca gut ar san tangel. Níl a gut in is a chéan ghuí a bháin eile, íar trócre déad a tanam. Ó, is fí roitar sa Séadna, bogóbad am a ghearúd. Tá crán beagúlagum a le taobh mo ghoris, agus an ile dalhtsí na hagan na treo ní foláir leis a lábhach ar an arde agus úlas statha agus de bhre leis. An chead duine eileach me féin a chuir gláb sa chránsan go geangal a séann. Thó ghuiin sisin,
sgertar garí, nácha gom a bheith spórtara. Nóir a hána Séasna trithíh, díoch sé suas agus bhí teangal a mithe. Dhin sé a bhachna bhar féin feach tamil bha. Fé dhearihí ar hawl dúirte leis féin. Fiachanis, ní léana am a dáin in néring a smóna me. Dá meach trúr ceanghla gom am a dachasa. Dyna sa chahír, dyna sa mheile'vóig, agus dyna sa chrón. Cad é an bhaithe dhéanach son dósa, agus me bhad ó bhaile, gan bhí, gan deoch, gan airgid. Ní túisce bhí an méid sin cainte ráitige, ná thug sé fé nara as a chóir amach sa náit na raibh teangal. Fear fada cael dubh, agus é Canúintir, agus Tine creasa teachta sa gá húil na spríocha bhní. Bhí gá éirceir mar a bheith ar focháin gabhair, agus meigil fada lí a ghoram garabhair. Erebal mar a bheith ar fada rua, agus crúbar chos leis mar chrúb heribh. De lethe bhíal agus a gá húil ar hiana, agus de stad a chaint. I gún tamil de laura fear dubh. I hianar sisin, ní gagat é an nagla bheith hort rómsa, níle mer tíad í bhála. Bu bhíon lom tar féigen I dhéanamhdaid an lacham a chórla. Do chluisis tá nisbeag arágarós gan bhí gan deoch gan airgid. Húring sé airgid a ggóhandaid éich an íl bheag a bháin. Agus grada trí lár de scartar sa siena agus hanig a chaintó, ná fiad fan méid sin ará gan duine bhiliad chud glenúna pe héha féin. Is cumogad go hé me, ach bhéad an irid airgid dóit inis agus I cean nóig an irid lethir agus chemátig I gobarthú go ceann 3 mbliain níag ar a gníilsa, go dúchar lum an uair sin. Agus mar é tím leat cá raimid an uair sin, cá beag dat I cheist sin a chur nuair a bheith go lethar ídithe agus bheith míad a glúiseacht. Bích na bharaga ar sa siana, gan tep ar san fear dubh, gan tep ar sa siana. Dar bhrí na miún ar san fear dubh, dar bhrí na miún ar sa siana.